Kumusta? Kay ganda ng umaga pag Diyos ang inuna. Kay ganda ng umaga pag si Henry M ang pangalawa. Maguna mo kano bakas bako man tabi. Kung sabiyon talaga pagkatapos mo mga G ang gigibuhon mo kung mag-tune in ka po sa morning hirit. Diba? Pagkatapos mong mga G tune in ka sa morning hirit. The best na ma-enjoy ka. Ma-enjoy ka sa pag-aaga. Magayon ang satuyang aldaw niya. May bago kabidigding monitor na binugtak si Chief Technician Ramir Tanay. Budaan sa moyang technical department. The best. Hilingon ang liwanag. Hilingon ang liwanag. Kasabay niya ito mga tugang si Mark San Madrid sa Facebook Live. Si Kuya Manito Tanyes po sa tuyang partner boda si Chief Technician Ramir Tanay niya na pag-aaga. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog na, terindog, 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 terindog. Terindog na po. Morning hirit na sa DCGB. Kami po nagpaabot girarinin pang musta sa lamang miyembro kan bilog na pamilya. Kumusta lamang ang satuyang alda? Kumusta lamang po ang satuyang Lunes na Lunes pizza 25 na po. 25 na. Sabi ni Pading Ray Romero. Sabi ni Pading Ray, ali ngaya pa di sa Lucas 21:13-19. Panahon na nindo ini sa pagapahayag kan marahay na bareta. Ibugtak na nindo sa sendong isip na daig kamo mahadi kung paano kamo magsimbag. Huli tatatawanan ko kamo nin mga tataramon asin kadunungan na daig nasusudya o nasisimbag kan sa endong kaiwal. Ipapaarestar kamo maski kan sa endong magurang mga tugang, mga kadugo sa kakatuod. Ipapagadanindan iba sa endo, ikakaungis kamo kan gabos na tawo dahil sako. Alagad, maski sarong buhok sa endong payo, dai mawawara. Kung makatagal kamo, makakamtanindo ang buhay. Thank you, Pading Ray. Salamaton tabi, Pading Ray Romero. Sa magayon na mga tataramon, ngunya na pag-aaga sa morning hearing. Salamaton pa di, yan ang tunay. Good morning tabi kay dating City Councilor Chito Baldo. Good morning tabi, Busing. Gandang morning. At tabon siguro, majaging katabi kagawad Chito, ano? Ha? Doda, kung majaging si former City Councilor Chito Baldo, mga tugang kan Legazpi. Walking ini dyan sa park nugan. Nag-walking ini ngunyan sa park pabinsan. Kumusta po ang satuyang laban? Ano yung laban, Migo? Laban sana? Aranin na baga? Aranin na. Oy, good morning databi, Tita Lenny. Napaparok daw. Ano ito? Napaparok? Anong napaparok? Naparorok? Live on national TV, let us see. Asi Tita Lenny anong mapaparok tabi dan? Taram gayon national television. Happy birthday kay mamaya yung may mga birthday sarap sa mayunta. Dapat igwa kita mga tugang ki music in the morning. Okay no? Ramontan mga buhay naman ng report hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang ang mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Pading Alar Mario, 15, magalipas ang alas 5 din aga. Pading Al, good morning, buhian mo. Yes, good ang morning tangon yan. Magayonon ang panahon. And preparado na ba ang Legazpi City sa sarayan kan vaccine kontra COVID.
Sa inisyal na informasyon ni Mayor Noel Rosal, o yan na aga, i-presentar sa media ang cold storage dyan sa Liberty Refrigeration Corporation sa Barangay Bunot para ipahiling ibalangibog sa tao na ready na ang Legazpi kan sarayanin vaccine. Eribanan at yan sa pagpresentar sa media si DILG Regional Director Antonio Noida asin Director Vera kan Department of Health. Dahil pa man malinaw ang informasyon kung ano rin maabot ang mga vaccine na yan asin kung ano rin pwede magpaturok o sisay ang mga irinoto na tutudukan digdi sa Legazpi City. Basta ngunyan sa initial na informasyon, ang Legazpi City ready na kan cold storage na ipapahiling at yan dyan sa Bonot area para maraman kan publiko. Sisit may sadiri ka yan. Di ba baga nagpag-iba ang city government? Private yata ini Liberty Refrigeration Corporation. Oo. O, dyan daw ini sa Bonot. Ano daw yan? Arkilado o libreng ipapasubli? I don't know kung ano ang arrangement din na kayan at yan masabutan tayan naging bitar ang alkalde. CLCC yan eh. Ayo. CLCC yan. CLCC ni. Oo. Oo. Anyway, at yan masabutan ta kung ano ang arrangement din na kayan. Initialmente, yan lang ang informasyon sa tuya kan alkalde na ipapresentar na tabi ini sa media moment ngonya na pagkaga. Sa latest na interview to kan kay Mayor kan last week, ang iyan kaya iyan na laugan kin mga nasa 2.5 million na iba-ibang klase ng vaccine. Ayo, di maiwas na marami. Kung pwede dyan ilaog iyan na Pfizer. Kan Pfizer kay pon ki 0 negative 70 na lipot para ma-store ang sarang klase. Pero sa iba kayang-kaya ining ibang klase ng vaccine. Masabutan tayo na dyan. Okay. Maraming trust pa din. Yan ang bungkaras kan mga informasyon. Alay digi sa luwas. Alarmario. Dito Jimmy. O di, sa latest na interview to kang kay Mayor kang last week, mga tugang, iyan, kayang iyan na installan ki 2.5 million na vaccine. May pang branded vaccine. Kaya lang, ang pigadalan dyan, so Pfizer, Buda, ang saro dyan sa adalan, kung paano pagtransportar, hali po dyan sa COVID center, sa COVID center na sa COVID center. Hali po diyan sa hali diyan sa storage facility. Pasiring sa buda kun sain ang mga vaccination center. Okay? Preparado na nga ang cold storage kang LCC, pero ano ang APEC daw? Preparado na deng brownout. Yung mananggad adi. Ihaputa yan sa APEC tama tabi manong urikan sa ibong apot. Tako sa iling ko, may generator yan. Pero tabi, ano ang APEC? Preparado daw dyan? Iyumananggad. Iyumananggad. Ihaputa daw yan sa APEC. Mga tugang ta, importante po ang continuous, power supply. Para po may bitaran ang siring na bagay. Good morning. Baka nga narumdum na kan City Engineer Sutuga na aspalton sulubak sa may release sa Bitano. Sige, tod-tod po Apudanta si Engineer Ibo. Apudanta si Engineer Ibo tungkol digdi. Mapaturok daw si Tita Lene. Mapaturok palang live TV kan vaccine. Okay. Sige, good morning tabi. Kataraning ko digdi matabayon ka daw baile. Wal daw. Sabi ko man, arog talaga kaan si VP, gusto mag-exercise muna bago magmati sa iya. Ayos ka, Noel. Barkada taga talaga. Ayos kami go. Barkada taga talaga. Marayan sa imo tabing, paliwanag. Yan ang gusto ko sa imo. Magayunon ka. Sure ka? Sure ako. Sure ka? Sure ka dyan. Iyo pa nang Thank you, Bigo. Mabuhay ka dyan. Tabi, Alright, oy. Sandali lang, update ko na kamo sa COVID. So, latest kan COVID, I-update ko na kamo sa, bakit wala tong internet connection? Madali lang,
Sandali. Garmaluya ang kwantata. Ito. Alam mo ta daw mga tugang ang latest na informasyon tabi sa COVID, ano? Yung latest natin, mga tugang sa COVID, susugpo yan sa report na Department of Health. Ay nangani iso DOH, ano? Tangani po na ma-update kita. Bata iyan baga na bagong variant da akan COVID. Nagtaram sa national television so Premier Ministro kan UK. Kagawad Chito, nagtaram sa national television so Premier Ministro kan UK si Boris Johnson ba yun? Ang COVID ang variant na iyan na bagong variant na hali sa UK, mas nakakaulakit, buda mas nakakagadan. Tapos kita man sa Pilipinas, igwa na po ki variant na minabot sa Buntok Province, sa tulong barangay lockdown buda sa Manila. Sa likod mga tugang kan variantan, ang decision man kan National IATF, i-open para luwasunan mga teenager sa mga below 10 years old, buda sa mga 60 pataas daan bawal na lang. So below 10 bawal. So below above 65 bawal. Paparuluwaso na para makadagdisal bata na talag inda. Bako na pinagkorontra kan ibang mga health expert naman sa Manila. Sa bagay, maski po deki arog kan, kada ko lang teenager pag nasa luwas, baga nasusunod, mas grabe da ang mga tugang an epekto kang new variant na ini, sabi ni Boris Johnson. Mas nakakaulakit, mas nakakagadan. Pero ang latest po sa COVID-19 sa Bicol, mga tugang sa Bicol region as of yesterday, na-report kan DOH sigapong 17. Dua sa Albay, Tabaco City in Bakakay, 5 sa Kamsur, 2 sa Naga, 2 sa Pili, Saro sa Bula, tapos 4 sa Masbate, 4 Gabo sa Inda, Sorsogon Anom, Sur pangyari sa Maabaka, Sarong Sorsogon City, Barcelona, Gubat, Bulusan, Pilar, Huban. Ay, kuminoriyat na. Ano daw ang latest kay ni Per sa sana daw report na gadan tingnan natin sa ano yan. Ang recoveries madali lang recoveries natin. Ay may saronggadan, pangyari sa Maabaka, may saronggadan Masbate. Pero tabi na gadan mga tugang sa probinsya kan Masbate, kaya 170 na ang gadan po sa Bicol region. And then recoveries, ang recoveries 8, 8 lang mga tugang ang recoveries na naidagdag po sa satuya na lugar. Okay, yan tabi ang latest mga tugang sa kaso kan COVID-19. Hindi po sa Bicol region. Ang sabi nga ni kang DOA, kan Okta Research ng UP, may duda sinda mga tugang na na haloy nang nakalawag anyo variant na yan kan COVID sa tuya na lugar. Kaya lang, day po mga tugang na didetect kan mga nakaagi pang aldaw. O kaya, mag-iringat kita bata kita baya na natadaw kitang mga mas marami kitang mga tao di kita nagkakatararaman kasuhapo nagbakal ako uyang bagaman jing na sulitson manok sunabakal lang kang litson manok so nagbabantay so nagchachap wala kimas. Hello, good morning Pag-asa. Opo, Sir Henry. Yes, good morning, Tabi. Melvin, go ahead sa forecast mo niya na alaw.
Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Enero 25, 2021, saldaw ning Lunes ning pagkaaga, ininang sa tuyang ligas update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kailan to pa frontal system ang nakapekto sa sirangang parte kang norte kang Luzon. Mantang northeast monsoon naman ang nakapekto sa natatadang parte kang norte kang Luzon. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sundo mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulong mga paguran, dulot kang localized thunderstorm. Maluya, sundo, moderatong duros na hali sa norte sirangan ang mamamatian na may banayad sundo sa moderato na pag-ukol ng kadagatan. Tinatayang agwat ng temperatura pigil uman santas poon 24 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6:12 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:43 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:27 ning pagkaaga. Inisunal bin Almohela, Kampagasa, DOST, Ligaspi. Salamat Melvin sa report. Halid dyan sa Pag-asa. Yan po mga tugang ang report. Okay na. Improving weather na kita na. Improving weather na kita ngayon. Mula po sa Pag-asa. Nag-react so kadakol namang health expert mga tugang sa Manila, buda sa ibang parte kang Pilipinas. Nakunhain sa pagdakol kan COVID variants na natitrace sa Pilipinas. Saka man nagluwag so IATF. Maligaon kita no. Sang rason da para luwason na sa mga sa mga iba pang mga teenagers, buda mga tugang so mga iba pa na ano yan, basta ang pwedeng tugutan 10 years old pataas hanggang 65 years old. Tangani dang makatuwang sa ekonomiya, tapos sa mga teenager ngayon maraluwas ta makaraon. Nga maulakitan baga yan Junior Bonjing. Maulakitan baga ang kang COVID. Anong minor yan? Minor baga yan, ilalaog mo duman sa kwan, sa COVID facility. Yan, marasikaso ka yan. Okay, nag-react so iba, nata nga niya baya, tapig lutugutan na, arog ka na edad nga niya, sa tuya nga niya, na may problema nga niya kita sa panibagong variant kan COVID. Duman naman mga matalion. Duman naman nagpasuruhay na naman sa mga Duman naman nagpasuruhay naman sa mga eksperto, pag-abot mga tugang sa anong kaya na bagay. Nagpasuruhay naman. Pero sa iling ko tama sa reaksyon ka ni ba? Although maski dahil pa iyan luluwagan mo. Dati naman, kaso hapon nga ni, nagkadakol natin iyan nagluluwas sa mga tugang nag-jogging early morning. Iling ko dahil pa itong mga 12 anyos, mga masaradayot, mga dirami pa. Dahil naman bagay ka nababawa. Dahil naman sa nabaga normal. Apera sa nakang nakamask kita, di ba? Iyo man sa na yan. Di ba? Bueno, mga tugang 5:30 na sa morning hearing. I-text na puan sa tuya na mga kuan. I-text na puan sa tuya na mga ano ini. Sa tuya na mga greetings in the morning. Babasahon niya ito ang mga greetings na iyan, mga tugang. Taon-taon lang, sasarbayon niya itong babasahon ang mga greetings in the morning. Masanta mo na kamo kirawit-dawit na padara ni Pading Ray Romero. Ang titulo kan sa iyang rawit-dawit, mga tugang, ang titulo, Magsarama-sama. Magsarama-sama. Naramdaman ko lamang ang ngurig pag nagsasaramaan. Salbata. Magsarama-sama. The best pa de. Ito, basahon ta. Magsarabay-sabay kitang magpasalamat sa Diyos. Yeah. Magsarama-samaan ta na maipadagos. Ang banal na mensahe, lugod na makaantos sa kada lambang saro para sa ikakaurugos.
Siring sa masiramon na pagkaong lechon. Makukuha sa meat shop na tindahan ni Nongs. Oy, Nongs. Regaluhan mo ni si Pading Ray. Ulit. Siring sa masiramon na pagkaong lechon. Makukuha sa meat shop na tindahan ni Nong. Mapapa-thumbs up ka na makaugmahon sa namit mo ang siram. Balik kita puwertihon. Makawili-wili baga, marayon sa talinga. An magsarama-sama, garubuhay na may pag-asa. Dahil sa karahayan, makukuha sa iya, yaon ang pagdamay, pagkamuot sa kapwa. Tauan tanin pagriparo o tamang kahulugan. Ngaran na saramaan sa marhay mapapaduman. Siring sa pag-iingat, kaining katanusan, magdadara sa tuya sa katrangkiluhan. Bako po karatan ang pagsarama-samaan. Arog kan droga ugat nin kapahamakan. Asin iba pang krimen na pinagdudusahan. Minauli pasiring sa satuyang kagadanan. Pagtarabang-tabangan, pagsarama-samaan, para sa ikakarahay kan pamilyang namumutan. Bako sana sa sadiri kung di itautaman, tabang sa ikakauswag kan sa tung banwaan. Magkasararo kita mga kaimanwa. Ipangadyang nasyon na mabawasan ang problema. Magsarama-sama kita, kanyaon sa lamesa, nahali sa malinig. May bendisyon kan Diyos Ama. Ulitin tayo niya. Magkasararo kita mga kaimanwa. Ipangadyang nasyon na mabawasan ang problema. Magsarama-sama kita, taya kanyaon sa lamesa, nahali sa malinig. May bendisyon kan Diyos Ama. Thank you, Pade. Salamaton, Pade. Sa imong rawit-dawit, kanya na pag-aaga. Hindi po mga tugang sa morning hearing sa DCGB. 5:34 na. Duman daw kita sa newsroom kan DCGB. Kaya mga tugang si News Manager Mar de la Cruz para sa mga balitang kahindik-hindik at kagilagilalas kung meron man sa bilog na Pilipinas. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Headlines niya na pag-aga. Pigatala na kan Department of Health. Ang postponement kan East AIDS restriction sa MGCQ. Oh, sinabi Ini na. matapos madiskubre na so kadaklan ka mga naulakitan kan bagong varianting COVID duman sa buntok. Oh, Edad 5 sa 10 anyos. Salbatana. Sinabi niya. Sabi na. Kaya tama itong obserbasyon kan ibang mga health expert na nag-practice. Roger. Oo. Ini ko maepektibo sa Pebrero 1 Oho. para maiwasan da. So, ano yan, paglakop ka na lang, nakanyo yung COVID-19 variant, sabi kan DOH, i-recommendar ninda sa IATF Oho. na baguhon ang naging pronouncement kini sa mga nagkaaging aldaw. Mentras na nagpaliwanag man ang Secretary to the Cabinet na yun, Vice Chairman ka na IATF, na si Capsec Nograles, Oo. na ano yan, ang rasoninda ko nga ano ini, ipapautob so pagturo sa its restrictions para dahil daw sa ibang nasyon dahil mapigigpitan ng iro kamang aki officer kang public health crisis. Pagkatapos sinabi ka ini na edad 10 hanggang 65 anyos pwede na yung magluwa sinaram kan modified community quarantine o GCQ, MGCQ
sinagad sa mga lokal na gobyerno na ipa-autop ini. Kung kay Nograles, pigiling maninda ang mga pulisya kan ibang nasyon, asin sabi na ang Pilipinas ang may pinakmaigpit na restrictions lalo na sa mga aking niya ng pandemya. Gari may problema Ayan. dyan si Kabsek. Pero sa pigiling daninda, kan COVID-19 cases, Oo. kan turusan, kan gobyerno ang age limit po 18 to 60 years old, as in 15 to 65 years old. Oo. Sabi pa ni Nograles na ang paglangkaw kang COVID-19 cases kan holiday season, manageable po manggiraray. Pero, palos daw ang ITF ng clarificatory resolution kung sa ina mga aki na tutugutan sa nang magluwas basta kaibanan ang mga magurang. Oo. Pero ang bigataram ni Kabsik, iba ka nangyari sa luwas? Roger, Ako na sabat ko dyan padela, before 5 o'clock, may mga saradayot. Di ka matubod ng mga 15 ito, mga kwan ito. Saradayot pa eh. Roger na. Nag-jogging early morning. Ha? Dahil man na, maski sahin ka Oo, dahil man nasunod yan na age restriction na yan. Harakyong pa. Yung anak ko nailing, ubo-ubo kan magurang, aki na piga padudo sa kwan, sa mall. Iyo totoo. Ay, sus ko. Kundi yan, oh. Pero dapat talagang adalan niya na bagay na yan. Roger na. Mm. Bigyan na yan kan DOH siguro, baka mo dyan ipaabot din yan sa IATF. Oo. Kaya santo paggamit ng Yung liwo sa kapatid, iba. ang ITF, bako bimbro ang DOH kang ITF, dahil hindi yan na-suggest kan mag-desisyon pa sa nagaan. Oh, ang panindugang kan DOH ko tatahi ko di, siyempre. Ay, yung mananggad ano? Yung mananggad pala nagsabi sa DOH, na rin kung pagtugutan mananggad. Oo. Iyo, narondoman ko sunyos. So, di gari na over shadow siya kang majority kang decision kang IATF. Ano? Roger, ta ang nag-rainer dyan, so kagad ang kan DTI na So, ekonomiya. naling kumusugda sa ekonomiya. Oo. Papaluwason so mga teenager, para naman kusog sa ekonomiya. Oh, mother man yan, tamol. Oh, si daw magasto ka. Tapos magurang ba magasto ka? Ngayon ma, pagka daw may Ay, tabing nako. 500, mano ka ni? Makaroon niya kami sa luwas kang friend ko. Roger. Musa ka. Okay, so sa iba paligdi, paggamit ng liwo sa liva sa COVID-19 test kang Philippine Red Cross, Oy. tugutan na kang DOH, Yes. Pwede. barato sa nada 2,000. Ano? 2,000. 2,000 sana. Oo. Mas madali ang Tapos libo. magaling Ito bako makuha ang masyadong, resulta. dapat ka para dudog ko lang nga Pero ragnan. gagamiton lang ini sa mga COVID testing center kan Philippine Red Cross. Ayo. Sa tuya sa BRDRL, garo day pamangkan ano? Day. Day swab pa sa to. Oo. Oo, okay. Okay, mientras tanto, Davao City, nanginot sa may pinakalangkaw na naregistrong kaso kan COVID-19. Gigulpi man ang Davao ano? Una ko may pit duman. Una ko bata pa ko si Mayor Sara ang chairman dumang kang ambassador o ba na ito? Ambassador of COVID ambassador pangyari. Okay. That's the irony. That's the irony manangga. Uy, mga nakaulagit na variant kan COVID-19, kan Disyembre pa daw, nakalawag sa Pilipinas, sabi kan DOH. Bakwitong sa Dubai ali, may sarong ali sa Laguna, 23 anyos. Oh, kani siyempre pa. Oo, Disyembre pa. Salbatana. Kulo kita. Kaya nagkakirikigan kita de. Roger. Oo. Kaya ang pangapo ninda, dahil na magturos kan mga iyang pasiguro sa lawas, gamit ng face mask, face shield, distancing, as in paghugas ng kamot. Oo. Okay, sa iba pa digdi, planong pagbakal ng bagong chopper ni Presidente Duterte, ikinaugmakan DND. Aha. Mabakal na ng mga bagong helicopter, combat helicopter para sa mga soldados na luma na. Mientras tantong Lorenzana, nagsumiter naman ng listahan kan mga pagpipilian bilang masunod na AFP chief kay Presidente Duterte na February 4, mandatory retirement na si Gapay. Okay. Age 56. Okay, Lorenzana magipag-urong kay UP President Danilo Concepcion. Okay, so yan, VP, ang mga nanginap niya ng mga headlines sa pagkaga. Detalyos po kayan, atin ni Papa, at yan alas 6 na alas 7 ng pagkaga. From Newsbase, ini po si Mardila Daing Iba. Good morning!
Salamat pa rin Mar. Front page sa Morning Hearing. Newspaper front page, enot sa Morning Hearing. Yan po sa tuya. Ay, Noy. Mark Shan, bugtakan mo si Pading Marky picture man, baga. So, picture di pag naglaog nga sa 5:30. Oh, ta. Nganing kuan man nga, nganing duwa lamang kaming gwapong nailing. Nganing na, ano yan, pag ang 5:30, may picture man yan si Pading man. Nailing ko sungaran, daing picture. Okay? Bueno, mga tugang 20 bago mag-alas 6 in pag-aaga. Standby Jim, sandali lang din. Gari nag-file up na sa tuyang mga greetings in the morning. May mga birthday. AIDS variant po, Oragon variant, mas makusog pa kung maging Badyaw variant. Para luwason ang teenager, para may rason na naman ang gobyerno na magdagdag kay mga apektado kang virus. Good morning. Pakibati po happy birthday sa anak kong si Miguel Banta in heaven. January 25, happy birthday Migs from Bantas family ng San Andres, Santo Domingo, Albay. Sa Masbate, may sarong padi nag-comment sa FB. Nata pag-abot sa gadan limit ang tao, bunyagan limit ang tao. Pag-abot sa sabongan, wa limit daw. Talaga? Ay, sus ko. Baysa na. Sige, tayo patsik ko daw Sa Legazpi Boulevard, ang ibang para jogging, dainin mas. Dakulon pang mga ayam, kaya dakul man anjak sa jackpot. Kung pwede tabi, Maxulan kan city government, may mga smokers pa. Many more days like Okay, Diyos mabalos. Okay. time may fade, Good morning daw sa but memory pamilya Arimado sa San Jose Maslog, Legazpi City. your Good morning, happy listening kay Andres Bejo. Pamilya kang Kanaway Malilipot Albay, hali kay RMB. all the best. Amo to na suminabog sa Camp Ula Kasubanggi. Amo na nga ni, pinurubad ko na for follow-up ini. Good morning, pabati po, happy 9th birthday to Esther Vicente today, January 25. All right. Good morning daw sa mga taga-Baliti from Delia, Pamplona. Good morning po, happy birthday kay Michael Abiera, January 25 from Papa and Mama. Thank you. All right, sige, yan na muna. O, totoo naman sa iba, palagong ko na muna si Jimmy Boy sa report. Ali po dyan, mga tugang sa luwas. Number one. Jim, come in, Jim. Good Yes, morning. salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay niya to, sa mga dagdag niya tong bareta. Gadan, an sarong 59 anyos na babae sa Yuduran sa Pier. Bagong abot ini, ali sa Manila, papauli sa Masbate, habang nagpoproseso ini kan mga dokumento clearances. Kahampang si MDR Remote Chief Noel Ordoña, nagtaramdaan babae na ngiya sir ng didikluman sa kuyang panghiling. Kan hiniling ini kan MDR RMO Chief, malunsi na ang babae. Pagkatapos bigla sa nainayng uminurahig sa tukawan, nagkaburukag sa pier, sabay apod sa ambulansya, idinalagan pa man kuta na sa Piuduran District Hospital ang babae, kalagad deklaradong DOA, atake ni Tabi Bibi. Oo. Nakuha sa pangaran na Milan Abad, taga Masbate City. Mhm. Nakontak naman sa mga kapamilya kay ni sa Masbate, kay na nakauling buhay. Mhm. Digdi sa na ini nakanto sa pier sa Piuduran. Panduwa na ini nangyari ta BBP digdi na papauli sa Masbate ali sa Manila, pagabot digdi sa pier, atake. Mhm. Na-atake. Duwa na, Ayan. panduwa na ining babaeng ini. Mhm. So yan ta BBP ang nangyari kaso hapon
aragap-agapan pero dahil na nailigtas nasabing 59 anyos na babaeng going to Masbate lagadan ini dahilan sa atake. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwan. Pangyari ano? Habang nakapila duman, mauli sa Masbate na tagi. Ha? Good morning daw sa pamilya Abrigo ng Pawa. Ay, sandali. Mariwa pala. Legazpi. Happy birthday po kay Grace Penales ng Mabatano. Good morning, Tabi. Kumusta si Mayon Garibaga? Napapasali na naman. Aha, okay. Sabi ni Noel na iling Garibifi kang IATF na maniwang na so 10 years old. Baka daw maging malnourished. Panibagong problema naman yan. Kampinas. Yes, pwede. Ha? Good morning, Kuya. Happy birthday po kay Sally Balde Jacob ng Cruzada, Legazpi City. Happy birthday po. At saka, yung ngani na pag-biometric sa Kapitolyo, dapat cancel na muna yan. Kasi di mo naman aram if infected sa virus ang mga ma-biometric. Baka mawagas yan na empleyado pag may nag-positive dyan. Okay? Sabi ni Gerald Aranya, good morning daw, Masidanian Heritage. Happy birthday po sa pinsan ko na si Glenda Logroño ng Natagadaet. Camarines Norte, nasa Nueva Ecija daw siya. Good morning sa Aranyas family sa Gogon, Lacandula Drive, Legazpi. As in sa all over the world. Okay. Bueno. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Bueno. Happy birthday. Okay na. Okay. All right. Bueno. Growing older now. You're growing older now. Tatod naman si Papa. Tatod naman pagbasa kan mga nakatutok sa Facebook Live. Reporton ta muna. Munta ko na. Ni Kapitan tuwi na text matoy. Kapitan. Many more days Padi, pangapudan po sa mga kabarangay na magsunod sa health advisory. remain. Day pong una magparuluwas, lalo na nagpuna naman ang transmission kanhelang sa COVID sa to na barangay. Hagad kuman, bako lang sa mga taga-sagpo na igwa, kung igwa ki kapamilya na nagpositibo, pagkioron mag-home quarantine para seguridad kan komunidad. Yes, okay. Tama yan, tabi si Kapitan Toy Barajas ng Sagpon, o mga taga-Sagpon. Dingo na magparuluwas tabi, Taigwa daki, nagpuna naman so transmission ng COVID sa barangay. Growing older now. Kioron ngo na databi mag-home quarantine sa mga kapamilya na na-expose naman sa mga nagpo-positibo. Kioron po yan ni Kapitan Toy Barajas, mga tugang kan Sagpon, Daraga, Albay. Report kita hali sa luwas. Nasa linya po si Jomar Bien. Jomar, good morning Jomar. Pasok Jomar. Salamat, VJ Henry. Good morning sa mga karantabay. Sa dagdag na paretma, dai pananggad nananaram ang mga paratupada digdi sa syudad kan Tabaco sa ibong kan sunod-sunod na pananakyada kan mga otoridad asin pagdakop sa mga paratupada. Kasud maarsar naman na patupada ang ginibo sa Purok 2 sa Barangay Kabakan, Tabaco City. Natunugan ini kan mga otoridad sa payanap ni Police Major Edgar Azutea, ang Chief of Police kan Syudad kan Tabaco sin pinagordel ang pagsakyada sa naunang bitan at tupadahan. Sinakyada ini kan mga otoridad bandang alas 2 ang pagkapon kung sa duwang persona ang nadakop matapos na mawala ang mga ini sa tao kan pagkurutipas kan mga paratupada sa naunang bitan na barangay. Ang mga arestado sa tupada kasuma sa Barangay Kabangan iyo si Roberto Bondial Boncakas, 66 anyos, residente kan Purok 6 sa Barangay Barangabon, Tabaco City. Asin si Mariano Bungalbal Jr., 46 anyos, residente kan Purok 1, Barangay Kabangan, Tabaco City. Na walat man sa kapadahan ang nagkatirang mga manok na pambulang, asin iba pang mga gamit sa pagtutupadan na iyuan na kinumpiskar kan mga otoridad asin pigigibungon niya na ebidensya kontra sa mga nagkararestar na mga partupada. Kaligis na simana, duwa man natupadahan dito sa Syudad kan Tabaco ang sinakyadakan mga otoridad kung sa'y nagkatira man na persona ang mga
nagka-derakop ang mga tupadahan sa Barangay Bangkilingan o Barangay San Lorenzo ang sinakyada ka nakalihis na simana. Aha. Walang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Lahat, turupada sa nakamo. Ito nagkakatararaman. Sutupada, tama yan mga pulis pigdadakop, sigang buro lang ta. Sa simbahan may restriksyon. Pero sutupada, buwelo. Sumol, buwelo. Okay. Renz Luna po nasa linya. Ramon Tandagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Renz, good morning, Renz. Yes, hello. Yes, Marina Agata BBP. Ano yung kanig ni Renz, tabi? Lobat na, di man ako na ng cellphone ko. Hindi para daw tabay dyan, Jing. So, cellphone ni Renz. Baka lubat man ang ganyan, ano? Kaya na apo na, no? Pakicharge mo daw, tabi. Sige, Renz, go, go, go. Ay, sandali, Yes. Renz. Ano, sige. Pagkabareta mo, may sabi ako sa imo. Go ahead. Yes, Marina Agata BBP. Sina Marina Agas itong mga parantabay. Sa mandugan niya itong mga bareta. Kaya po talagang maging responsable sa pag-ataman ng mga ataman na ayam. Dahilan tarigdi sa Banuanin Dalaga, 2 personal ng irido makaliis na mariskwero sa tinampo. Dahilan sa ayam na nakabuhi, asin nagborbalyo sa tinampo. Salbatan. Ang mga biktima, namin bilang na sina Justin Liagas, Isigopia, 27 anyos, warang trabaho sa residente kan 4 Barangay Banyag, Dalaga Albay, keriba ang sa iyang backride na si Geneva Nario Imon Salve, 25 anyos, warang kagom, as a residente man ka na Proctres, Barangay Bangalon, Dalaga Albay, tiguligdi sa polis, blatan digdi sa Dalaga Pedro Kaswapon, mantang ini nga 2 persona, digdi sa may parte nga Malabog, pasiring na kuta na digdi sa Banuan Kandaraga, asing pagkabot digdi sa may Purok 6, kan Barangay Busay, sa Maharlika Highway, kan biglang may bumilelyo ang ayam, asin digdi na may kigwaning or nagkausa, ang aning madiskwido, ining motorista kay ribaan sa iyang backride, nagsustenir nin manlain na injury sa lawas, ang mga naunambitan ng biktima, natulos man dinara sa DRTH para sa magkakanigong asistensya medikal. Kaya sa ngunya para ko sa pangapodan kan mga otoridad, lalo naman kan PNP, sa kabos na nag-ataman ng mga alaga ng ayam, na dahil pagbuhian dahil ang posible ni pang magkausa na yung diskwido sa mga tinampo. Oo. So yun tabi, Pipi. Renz, Yes, tabi, i-follow up mo yun. Takasubanggi, may nag-arapod sa kuya, may nagsabog na sa Logan Campus Minola. Roger VP, kasubanggi manungod dyan sa nagsabog na auto sa Campo Ola, kasubanggi nagduman kita, nagbalo kitang maglaog sa Campo Ola, pero tabi VP dahil tinugutan, ang media na maglaog dyan sa naunambitan ng lugar, dahil niya nadigdi sa aligadong suminabog na auto. Pero sa ngunya dahil pa nga ni aram kung ano ang kausa, kung ini o suminabog o pinasabog. Ano nagsabog da? Dahil pa tabi bit anong klase. Kung di ka pinalaog kang gwardya, hinapot mo ito sa gwardya, ano nang tigtabi ito nagsabog sa laog dyan kang kampo? Ang base tabi DBP sa insider, nasa tuyang source niya dyan sa laog, ang sarong Wigo na auto ang suminabog. Auto? Auto. Aramid dyan sa parking area kan CMO, kaining civil military operations sa command, sabi VP ka na militar. Nayaon dyan sa laog kang Campo Ola. Pero tabi VP, tigong sa yung mga naka-history mga opisyalis dyan sa laog, ang igwang report na kayan, iyan naligas ni PNP. Sigurado nga masinda kung ano ang kausa dahilan ta so EOD ka na PNP nagbisita naman kasubanggi dahilan ta nagkondukto naman sinda ng investigasyon manungod dyan sa nambitan ng bagay. Kaya ang report tabi baka naka-record sa ligas ni PNP. Roger. Oo. Okay. So ito PPP, mo dagdag na informasyon dagdi sa luwas. Renz Luna, DC, Chibiñas. Salamat Renz Luna sa report. Hali dyan sa luwasa. Takasubanggi, may nag-aarapod sa kuya. Buda mga tugang kaso medya na aga. Pagbukas kan cellphone ko, dako akong naresibing mga text na may nagsabog na sa loob kan campus Minola. So, baka man ang ganda kablater sa Legas PNP. Yan kayang mga araw ka na bagay. Di man may tatago kan kampo, tanadangog kan tao sa putok.
Ewan may tago yan. Nadangog kang tao sa puto. Kaya talagang demon pwedeng itago. May explicar ka talaga kaan sa publiko. Alright. Mga tugang 5 minutes bago magabot ang alas 6 ninaaga sa morning hearing. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Pading Jess Llagas, pading. Pading Jess. Aram mo daw padi ang rason kung nataan dungo tamay buhok. Katabi kapatid na Noel na Manalo, aram mo ang rason kung nata may buhok ang laog kan sa tuyang dungo. Igwa palan ki rason kung nata ang dungo tamay buhok. Ang anuman pala na yaon sa tuyang lawas, igwa ki rason kung nata. Ang buhok sa tuyang dungo, mga tugang nanahiling ta, igiyan da tabi natural part kan sa tuyang human body na nag-serve bilang defense system kan sa tuyang lawas. Pangdepensa kan sa tuyang lawas. Ang nasal hair, iyan po ang nag-uulang kan posibleng mga harmful debris na malaog sa tuyang lawas, asin iyan po ang nagtatabang para mamantener ang moisture kan sa tuyang dungo. Ang paros na naglaog sa tuyang pinaghangos, mga tugang, saruan sa mga paagi na nagsasara, kan iba pang mga ati na posibleng lumaog diretso sa tuyang baga. Ang blood vessels kan sa tuyang dungo, mga tugang sa tuyang pandok, igwa kipigaapon na extra dense. Sa dungo, may support hair growth ini. Kung kaya mga tugang mapapansin mo, dan sa tuyang buhok sa dungo, naglalaba man. Yan. Pangdepensa pala iyan sa posibleng lumaog mga tugang sa tuyang dungo, siring po mga tugang sa alpog. Kaya baga, pag nag-ilaw ka kidokalung, iyan ang mga gasira, mariparo mo mga tugang, ang dungo mo may ariw. Ang minasangga kang ariw na ang buhok sa tuyang dungo. Kundi kibuk ang dungo ta, madali da, tabi na makalaog sa tuyang lawas, ano ba ibang mga pollutants na pwede po mga tugang na makaapektar sa tuyang salon. Iyo palan iyan. Ano? Ang gabos na buhok sa tuyang lawas, may purpose yan kung nataigwa. Sa aga, i-research ta daw kung nata ang kilikili ta, may buhok. Ade, Paningit pa-research ko kay Angel. Kung nata ang kilikili ta, igwanin buhok. Sa mga lalaki, normal sana iyan. Pero sa babae, baga, maraotong pag-ilingon na ang kilikili, may buhok. Ade, lalo na mga tugang pagdaraga. Kiri malainon ma. Kaya baga piga-arahit ninda iyan. Pero sa ibang lugar talaga, ang mga ibang mga girl, halalabahon ang buhok sa kilikili. Ade, yan ang research na naman sa aga. Ining si Manang ini, ang pag-restoryahan na tungkol mga gabos puro po buhok. Gabos na puro pa. Gabos na puro po sa buhok. Ang morning hirit po magbabalik. Magalipas lang kayo. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요 불러시노 Hinebra ako, Hinebra tayo May kasama ka sa bagong hamon Hinebra ako, Hinebra tayo May bagong tapang sa One Hinebra Nation Matapang ako, matapang tayo May kasama ka sa bagong hamon Matapang ako, matapang tayo May bagong tapang sa One Hinebra Nation Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman, Fernando Dini Caunedo, na kami.
Isuyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Mas isa iba kapag buod sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Tiktiman sana ang puli mo, tiktiman sana ang puli mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer Mansa na ang puli mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:05 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang Puya at sa indong tagapagbareta.
Aldaw na Lunes, mga tugang, fit sa 25 kang Enero, headlines kan mga darakulang bareta. Industriya ni Niyog sa Albay, posibleng mahaloy pa na makabangon. Kampanya kontra sa insurhensya, mas papakusugon pa. Sa ibang lalo nasyonal, bilang kanarahay kan COVID-19 na dugangan. Sa live test, aprobado na. Sa ibang nasyon, maski may COVID-19, dagos ang eleksyon sa Portugal. Sa detalyes, mga tugang kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Kaipuhan ang partisipasyon kan mga Bicolano sa gigibuhon na rollout kan COVID-19 vaccination registration as in survey sa maabot na aldaw. Sigon kay Dr. Rita May Angbon, kan Department of Health COVID-19 o ang Department of Health COVID-19 vaccine spokesperson, kayang ipinag-inganyar ang mga Bicolano na magpartisipar sa mga survey tanganing makasabay ang mga ini sa master list kan tutudukan kan COVID-19 vaccine base sa ipinaluwas na order of priority kan Department of Health. Kasabay kay ini nagpagiramdom si Bon sa solamenteng mga lehitimong informasyon manungod sa COVID-19 halis ng opisina asin iba pang reliable sources ang pagtubudan asin dapat maaraman tanganing day magkausa nin pagkalibong kan mga Bicolano. Ang sistema po ng pagbabakuna ay may registration muna. Then during the actual date of the vaccination mismo ay may screening. Kasi nga po kung halimbawa mag-exhibit ng mga signs and symptoms no or other conditions na that will declare you ineligible para bakunahan ay hindi ka po bibigyan. Dr. Rita May Angbon, ang COVID-19 vaccine spokesperson ng Department of Health. Mientras tanto, posibleng abutan saro hanggang 2 taon bago makabawi ang industriya ni Niyog sa Albay. Inang inako ni Philippine Coconut Authority as in PCA Albay Division Chief Alvin Trespeses sa pagsasabi na dahilan sa sunod-sunod na pagrapado kan makukusog na bagyo sa Kabikulan, kanakaaging taon maabot sa 700,000 na po ni Niyog sa probinsyang nadistroso. Sinabi niya na ini ang rason kung natatan mga parauma ni Niyog magkakaigwaning kadipisilan sa hanap buhay dahilan taday sindang produktong makukuha. Sa ibong nalado, sinabi ni Trespeses na sinda sa PCA magkakaigwaning lakdang para matabangan ang mga parauma ni Niyog sa Albay kung paano ang mga ini luway-luway na makabangon sa epekto kan kalamidad siring man darakan COVID-19 pandemic. Sinabi po ni Major General Henry Robinson, pamayukan Joint Task Force Bicolandia, na siya naniniwala na sa epektibong operasyon kan Philippine Army asin iba pang mga law enforcement agencies kasabay ang kagustuhan kan publiko na matabangan ang mga tropas kan gobyerno nagkakaiguan in operasyon para lapagon ang mga rebelding komunista na responsable sa pag-atake sa mga ini o para ang mga ini mapreso o magadan sa armadong labanan kung dahil sinda masuko sa gobyerno. Kaya ang sinabi na masustinir sindan na daugon ang communist insurgency sa Kabikulan. Idinagdag pa man ni Robinson na sa suporta kan publiko magiging matrayumpa ang kampanya kan gobyerno kontra sa insurhensya. Mga raot na chapel sa Pulangi dahilan sa bagyo, pinagtatabangan na may perahay ni Congressman Joey Sarte Salceda. Jimmy, nasalita sa report. Mga nagkararaot na mga chapels kan mga uminaging bagyo naman ngunyanan pinagtatawan atensyon sa lindongkan proyektong ipinaglansar ni Congressman Joey Salceda an Project Pulangi Chapels kung saan mga nagkadaranyara na mga simbahan pinagre-restorar araw gihemplo ang chapel sa Barangay Pintor. Pinasalamatan ni punong Barangay Mirna Sanurho mayormente ang mahal na Diyos dahilan sa intercession kay ni igwang mga tao ang nagbuluntad na maibalik ang atop matapos na magkaaraklas ini kan mga bagyo. Ikadua, yuan St. Peter and Paul Parish sa pamamayo ni Father John Barquez, Congressman Joey Salceda, Kagawad Noli Samblero, asin ABC Federation President Adrian Salceda. Sa ngunyan balik na sa normal ang natura kana simbahan kung saan ang debosyon asin pagpamibikan mga taga-barangay dainanin kaulangan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, Premier Distrito Canalbay, nadagdaganin 2 kaso din COVID-19 kasahapon. Jomar Bien sa report. Nadagdagan na naman ang 2 kaso ng COVID-19 sa Premier Distrito Canalbay, kasuod ba sa Rukayni sa Tabaco City, mantangan sa Rukman sa Bakakay, Albay. Sa Tabaco City, anak positibo basado sa ipinalwas na informasyon kan lokal na gobyerno, iyuan sa 23 anyos na babae na taga Barangay Panal. Siya ay ang sintomas na namamatayan at nakakwarentina na siya. Siya ang ika-84 kaso ng COVID-19 sa siyudad kan Tabaco. Mientras tanto, anak positibo naman sa Banuan kan Bakakay Kasorma, sigun kay Mayor Dinky Romano, iyuan sa 40 anyos na babae na taga Barangay Upper Bonga. Siya ang ika-4 na kaso ng COVID-19 sa Bakakay, magpuon kan liwat na magbungkaro sa bilang kan nasabing kailangan ganyan na bulan na Enero. Iyan ang report, Jomar Bien, GCTV. Mga programa kan asin proyekto kanako Bicol padagos na pigpapaabot sa mga o pigpasabot sa mga barangay leaders. Al Armario sa detalye. Bats by bats na pigmi-meeting kanako Bicol ang mga barangay kapitan para ipaaram ang mga programa sin proyekto na pwedeng pakinabangan kan mga residentes halis sa gobyerno nasyonal. Sinabi ni Congressman Alfredo Pidogarbin Jr. na padagos ang mga programa ninda sa edukasyon, livelihood, medical, tupad program, water system, asin iba pa. Kay po ang sarang maraman, masabutan kan mga barangay leaders ang sa indang gibuhon para matabangan ang sa indang mga residentes. Kaya na kung Bicol, dahil man nagtutunong sa pakiuron sa mga barangay leaders kung dahil man direktang bigibisita sa mga barangay, nagapapunin mga pagtripon tanganay may pasabot ang mga programa sin proyekto kanako Bicol hali sa gobyerno nasyonal. Alarmario, DCGB. Pagpapautob nin safety health protocols, mahigot na ipinapasunod kan Daraga PNP. Report kay Renz Luna. Oras, mga tugang sa Pilipinas, alas 6:14 na. Balikan tang report ni Renz Luna, hali dyan sa lawas. Renz, good morning. Naputol ang signal ni Renz Luna. Alipod yan mga tugang sa Daragalbay. Magbabalik po ang pagbabareta sa GB News Express. Makalipas lang kay GB News Express. GB News Express. Balikan tayo ang report ni Renz. Maigot ko niyan na pinapautob ka na Daraga PNP na pagpapasulod ng mga safety health protocols kung sa iyong kasuhapon na tulong persona na naman ang naarestar sa pagsulog ng face mask sa mga pampublikong lugar digdi sa Banuan. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia na hepe kan Daraga PNP na daoras dahil sinamapundo sa pagpapasunod ng mga safety health protocols. Dahil ang tangunyan pa nga medyo nagluwag-luwag na asin ang iba talagang nagkakampante na. Maski nga ni igwan naman mga naidugang na kaso ng COVID-19 digdi sa Banuan ng Daraga kaysa ngunyan ang pangapoda niya sa publiko. Lalo naman sa mga Daragaños ay kalingaw sa pagsunod kan mga safety health protocols. Lalo naman ang pagsulog ng face mask, face shield, pagmantinir na social distancing, magin man ang pagmantinir ng kalinigan sa lawas, ngunyan na nasa tao pagitan ng pandemya. Madagdag na bareta, Renz Luna, DCGB News. Magbabalik ang mga mainit na bareta sa Lado Nasyonal. Nakalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products.
Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Diet tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxvit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxvit. Maxvit. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Pwede nang maging choosy o mamili ang mga taga Manila
Yung bakunang gagamiton sa inda kontra sa COVID-19. Inang pahayag ni Mayor Isko Moreno Dumagoso sa iyang pahayag sa publiko. May kinaraman sa plano kan lokal na gobyerno kang Manila, may kinaraman sa COVID-19 vaccination program. Idinagdag pa kan alkalde na karapatan kan mga Manilenyo na magsayuma sa pagpapabakuna kung di na gusto o magbagoan sa indang isip. Pwede man na mamili ang mga Manilenyo nin brand nin vaccine na itutusok sa inda dahil sa kaligtasan nindaan nakataya digdi. May connection digdi. Sinabi ni Mayor Isko na handa ang Manila LGU na magbakaling kadagdagan na bakuna hali sa mga pharmaceuticals companies apera sa 800,000 na doses nin AstraZeneca vaccine na nakatalaan na resibihon kan syudad din Manila. Nainot kay ni siniguro ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. kay Mayor Isko na prioridad kan IATF ang syudad nin Manila sa pagkataon nin alokasyon hali sa Pfizer na binakal kan gobyerno kan national government. Pigsiguro man kan alkalde niligtas sa sinepektibo ang mga bakunang itatao kan lokal na gobyerno kan Manila sa mga namamanuaan kaini. Aprobado na po kan Department of Health ang paggamit mga tugang nin liwoy bilang pansalida sa specimen para sa COVID-19 test sa mga laboratorio kan Philippine Red Cross. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, napigpresentar sa indang test results ang PRC sa laboratory expert panel kaya napagkasunduan na tugutan ang paggamit kaini. Sinabi ni Vergere na tulos nindang pigatao ang rekomendasyon na ini sa Secretary of Health asin ipinaabot na sa PRC na pwede nang gamiton ang saliva asin alternative specimen. Pigahalat manindang resulta kan validation test kang Research Institute for Tropical Medicine o RITM para tugutan ang kaparehong sistema sa paggamit sa gabos na laboratorio sa nasyon. Inot ng sinabi ni PRC Chairman Senador Richard Gordon na mantinidong reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR paman giraray. Asa nang gagamiton mas kiliwoy ang specimen, mas makaskas ang pagpapaluwas kang resulta sa saliva test dahil makakatulos ini matapos ang tulos sagkod 4 na oras. Apera digdi, mas barato ang saliva test dahil minakantidad sa nainin 2,000 pesos. Nadagdagan po mga tugang ang mga naging positibo sa COVID-19 kaya suminakat ini sa bilang o kaya suminakat na sa 475,612 ang bilang kang narahay sa COVID-19 sa nasyon. Ini matapos na makarehistro ang Department of Health nindagdag na 7,727 na nakarecover sa virus. Sa pinakabagong case bulletin kan Department of Health, puminakol na sa kabilugan na 513,619 ang kaso kan COVID-19 sa Pilipinas matapos makarehistro in 1,949 na bagong naulakitan kan helang. Base sa datos na ipinaluwas, nasa 27,765 ang aktibong kaso, mantang suminakat na sa 10,242 ang nagadan sa nasyon matapos madugangan in 53 kaso hapon. Inako kan Department of Health na kan Disyembre pa 2020 na-erehistro sa Pilipinas ang mas nakakaulakit na variant kan COVID-19. Sigon kay Dr. Althea de Guzman, Medical Specialist for kan Epidemiology Bureau kan Department of Health. Ini ang panahon na dai pa naaraman na may bagong variant kan COVID-19 sa nasyon. Sa kabilugan, 16 na kaso nin B117 variant kan COVID-19 sa nasyon. Sarong specimen sa mga ini na kolekta ninda kan Disyembre 10 gikan sa 23 anyos na lalaki na hali sa Laguna. Pigahanda naman kan Philippine National Police ang sa indang vaccination plan oras na maging available na ang mga bakuna kontra sa COVID-19. Sigon kay Administrative Support COVID-19 Operation Task Force Commander Police Lieutenant General Guillermo Eliazar na may mga pagbibilog na sindang lakdang kung arin na unit kan
PNP. Ang primerong matatawanin bakuna. Alaga daay managtaonin kadagdagan na detalye si Eliasar. May kinaraman sa kung gigibuhon na mandatory o voluntary ang gigibuhon na pagbakuna asin kung anong particular na brand ang sa indang kukuahon. Magigirumduma na sa listahan kan Department of Health, ikalima ang mga tauhan kang AFP asin PNP sa mga prioridad kan mga tatawanan din bakuna kontra sa COVID-19. Bantay sarado kan House Committee on Appropriations ang gigibo na paggastos kan gobyerno sa 4.5 trillion pesos national budget unya na taon. Sigon kay Committee Chairman asin CIS Party List Representative Eric Yap. Gamiton kan committee ang oversight function kay ni para sigurohon na nagagastos nin tama ang national budget. Maliwanag kang kongresista na dai natatapos ang pagpasar kan budget sa trabaho kang kongreso. Kaya makakalaom ang publiko na direktang makakaabot sa publiko ang lambang sentimos na nakapalaman sa national budget. Naisumiter na ni Defense Secretary Delfin Lorenzana kay Presidente Rodrigo Duterte ang listahan kan mga pigipilian bilang masunod na pamayo kan Armed Forces of the Philippines. Ini para maging kasalida ni AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay na nakatara na magretiro sa Pebrero 4 kasabay kan sa iyang ika-56 na kumpleanyo na mandatory retirement age. Sigon kay Lorenzana, bukas sa gabos ang mga kwalipikadong aplikante sa posisyon kang masunod na AFP. Sinabi niyang pwedeng magdesisyon ang presidente sa isyo ngunyan na semana. Alas 6:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Sobra po sa kabangakan kabilugan na bilang kan mga naaristong illegal aliens sa Pilipinas kanakaaging taon ang mga Chinese nationals. Sigon kay Bureau of Immigration Chief Fortunato Manahan Jr., gikan sa 500 Gs na naristong illegal aliens, 332 kay ni ang mga inchik na embuelto sa mga illegal na online gaming as in cybercrime activity. Sinabi ni Immigration Commissioner Jaime Morente na mas hababa ang bilang kanadakop na illegal aliens sa 2020 kumpara sa nadakop na 2,000 sa dayuhan o nadayuhan kan 2019. Paliwanag ni Morente na naging limitado ang paghiro kan mga illegal sa dayuhan o nadayuhan sa nasyon dahil sa namamatayan na pandemya as in implementasyon kan community quarantine. Takulman na mga dayuhan na nagsabay sa repatriation pabalik sa saindang nasyon. Iba pang mga bareta, mga tugang makalipas lang kay ni alas 6:28 na. An oras hatod sa Indokang. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sa naikamataos! Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Sa Red Horse Beer man sa naan pulik mo! Red Horse, extra strong. The
responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rigasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. GB News Express. News Express. GB News Express. Paretangon yan sa ibang nasyon, padagos pa mang giraray ang presidential election sa Portugal, apisar kan padagos na paglangkaw kan kaso nin COVID-19 duman. Sa ngunyan, nasa irarom kang national lockdown ang nasabing nasyon, kaya dakol na Portuguese na nagduwa-duwa ang isip na mga boto. Maabot man sa 300 na mga naman ang nagadan sa Portugal kada aldaw dahil sa virus, mantang sobra sa 15,000 na kaso na ang narehistro sa nasabing nasyon. Sa mga nakaaging survey, nanginginot ang incumbent president na si Marcelo Rebelo de Sousa, mantang hababa man ang tsansang gumanan sa iyang kalaban na si Ana Gomez. Sa giraray na nakarehistro po ang nasyon ka New Zealand in COVID-19 case matapos ang 2 bulan na daing na-report na tinamaan kanhelang base sa report kan Health Ministry sarong 56 anyos na babae gikan sa Europa ang nag-test positive matapos ang 10 aldaw na isolation. Tulos na nagpaabot nin contact tracing ang gobyerno matapos magbiyahe ang babae asin siyam ang sayang agom sa norteng parte kan Auckland. Sinabi kan ahensya kan Disyembre 30 nagabot sa New Zealand ang nasambit ng COVID-19 case matapos ang 4 na bulan na pagtiner sa Spain as in Netherlands kang Enero 13 man kan ma-discharge siya sa quarantine sa sarong hotel. Inabisuhan na ang bagong ang gabos na naka-isolate sa nasabing hotel na mag-self-isolate as in magpa-test giraray sa COVID-19. Napagaraman na Nobyembre 18, 2020 kan ultimong makarehistro nin COVID-19 case ang New Zealand. Mantenido kan gobyerno ang hababang bilang kan infections na maabot sa 1,927 gikan sa senda, mantang 25 lang ang nagadan. Nakapagrehistro po ang Britanya nin 77 na kaso nin South African variant kan COVID-19. Dahil digdi nangapudan si Health Minister Matt Hancock sa mga namanuaan na magsunod sa lockdown rules dahil posibleng mas matindi ang nasambit ng virus. Sinabi ni Hancock na ang mga nasabing kaso nagkaigwan in travel history sa South Africa. Ikinhadit man kan mga eksperta ang posibilidad
na dahil mag-epekto ang nadiskobring bakuna kontra sa COVID-19 laban sa bagong variant. Mantang may siyam na kaso nin Brazilian variant na nadiskubre sa Britanya. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Go ahead. Go ahead, Paring Mar. Wala, di po mapasok, Manny. Alas 5:36 oras sa Pilipinas. Paring Mar, go ahead. Nagkakaiba ang mga bakuna kung saan inigibo asing kung paano nagsisinyal ng immune response para gumibo ng antibodies. Sigon sa Department of Health o DOH, ang antibodies pangontra sa mikroorganismo magiging proteksyon laban sa totoong infeksyon. Nagpapakanahensiya ang bakuna pwedeng pinaluya o gada ng organismo o sarong genetic product arugan mRNA minagibo ng protina ng sarong virus o bakterya na dahil nagdadala ng helang. Ang dagdag na tips from Newsbase, Mardila, dahil iba. Salamat Paring Mar. Duwang kita mga tugang sa Pag-asa Legazpi. Aramon tapuan kamugtakan kam panahon kay ba si Milvin Almuela kan Pag-asa. System ang nakapekto sa sirangang parte kang norte kang Luzon. Mantang northeast monsoon naman ang nakapekto sa natatadang parte kang norte kang Luzon. Digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sundo mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulong mga paguran. Dulot kang localized thunderstorm. Maluya, sundo, moderatong duros na hali sa norte sirangan ng mamamatian na may banayad sundo sa moderato na pag-ukol ng kadagatan. Tinatay ang agwat ng temperatura pigil uman sa antas poon 24 sundo 32 grado centigrado. Asin ang aldaway masulnop at yan na alas 5:43 ng pagkahapon. Ibisan Alvin Almohela kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Business News. Mapautob mga tugang nintakra sa presyo o rollback sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya nin petrolyo sa kainot-inuting pagkakataon ngunya na taon. Base sa abiso kan mga nasa industriya kan petrolyo, nasa 20 sentimos sagkod 50 sentimos ang posibleng rollback sa kada litro nin gasolina. Mantang 5 sentimos sagkod 10 sentimos ang posibleng bawas sa presyo kan kada litro ng diesel asin kerosene. Kon Enero 1 na nasa 2 pesos 30 sentimos na ang aumento sa presyo kan kada litro ng gasolina. Mantang 1.60 sagkod 1.65 manang itinaas sa kada litro kan diesel asin kerosene. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta, kasabay si Angel Mostaza sa pagsurat kan Bareta sa Lado Lokal. Siring man ang report kan mga pag-iriba, hali po dyan sa lawa. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Sa indong nadangog ang GB News Express. Mga baretang mainit, digdi sa morning hirit. Ang baretang kulalapnit, masunod na. Abangan! Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doon na mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura.
Kaya kitang mga oragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat! Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri, bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy, good morning muna sa mga taga Puro, Legazpi. Diyan po sa Barameda, Indasillo Family, Camporo, Legazpi City. Good morning po. At saka kayo Silito Aringo daw sa mga taga Anislag, Familia Aringo. Sabi man ni Joel Aton sa mga taga Barangay Dapdap. Aton asin Katilyo family. Yan. Pirming naka-Facebook Live. Salamat po. At saka good morning kay Militred Estrella Hadolos, Alberto Broto from Tabaco City, Edna Arteaga, G. Roble. Alright. Sa mga nakatutok po gabo sa tuyang Facebook Live, salamato na maray. Ngunyan tabing pagkaaga digdi po sa satuya na programa. Okay. 15 mga tugang bago mag-abot ang alas 7 ninaga. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Medyo nag-double production kita naghang na naman ining saro na Jasler ko napanood na ini. Pag napundo ito okay na kita. Alaba kaya ito eh. All right. Mga tugang may pag-aadit ang malawas daw kita sa satuyang palibot. Short lang ini ano. Kasabago may nabasa pa akong news item na may paghadit ang mga eksperto sa bakuna. Baka may hampangon kitang magabat-gabat na problema talaga sa mga maabot na daw. Kaya kapit lang sabi nga ni. Pangadji mga tugang ang panlaban ta kaini. Tangon niya sa kinaban kadakol po kan mga iba-ibang klaseng variant kan COVID. Imagine duman sa Grand Britannia, sa UK, maya nakalaog na apera kan UK variant kan COVID. Naglaog man da tabi so South African variant. Apera kan South African variant, may sarap pa pala na variant na nadiskubre. Ang apod Brazilian variant. Salbatan ng COVID ini ano? In African, South African variant, mas matindi da ini. Buda igaman mga tugang na Brazilian variant.
Ako duda ko sa Pilipinas, igwam ang kivariant, kaya di lang nadidiskubre. Di ba? May posibilidad na may mga bagabago, mga tugang sa ano yan, kan COVID. Ilingon nindo. Ang sabi mga tugang kan health ministry kang UK, may paghaadit ang mga health expert ninda na baka daw ining bago, ining COVID vaccine, di mag-epekto mga tugang sa mga ini. Dahil lang po duman sa iba-ibang variant, ano, ang paliwanag baga ka na variant na iba ang strain sa variant. So interview ko kay Dr. Mike Navera, buda kay Dr. ano yan, kay Dr. Chris Gianan. Gapunta kay ni Direk Edinata bullpen. Sabi ni Direk Edwin, so kapingani bagang yung paborito mo, 7 ang variants. Yung mananggad, ano? Matalion si Direk Edwin na Peralta. So James ko pingani ngayon, may 7 variants. Pariyo, araw kayo ng paliwanag kay Dr. Chris. ang COVID-19, na-imagine ang kape. Araw kan kape, may 7 variants ang James Coffee. Pero mga tugang, kape man gara, James Coffee man gararay siya. Ayan pamkuhan. Halimbawa, kung sa tao ngaya, ang tao, ang pag sinabing ngaya, Henry Maceda man gararay siya. Pero pagkabanggi nga niya, pwedeng iba na siya. Pwedeng nga niya, ang ngaran niya, Henrietta. Yan ang variant. Iba da po ang strain sa variant. Pag sinabing strain, yung kabuuan, mga tugang kan virus, nagbago. Mutate, nagbago siya. Yung kabilugan, binago gabos. Ang kabilugan, mga tugang kang COVID-19. Pero ining variant, duman sa parte, mga tugang kang ano yang kang virus, may nagkapira sa ng parte na nag-iba ang itsura. Yan. Kaya sabi kan mga eksperto, posible da tabi ini, mga tugang, na kaya nun, mga tugang kang, ano yan, kaya nun da tabi kan, ano ini, kang vaccine. Pero sabi kan mga yaon duman sa UK, dahil sa kadakul-dakul ng variant ining South African variant, Brazilian variant, sumismong sa Inda na variant, tulo ang nakalawag sa Inda. Baka da po dahil nakayahon mga tugang kan vaccine. Hindi ang pigha di tanta. Ta sa mga interview ta, mga tugang duman sa programa tang Radyo Klinika, sa mga doktor na naging resource person ta, normal palan sa virus ang nag-mutate. Normal palan sa virus ang nagkakaigwa ki strain na bago. Normal nga yan sa virus. Nga kung magkaigwa na ki, bako na ang mangyari mga tugang nag-mutate para sa new variant, kundi strain ang nabago kan COVID. May problema kita talaga. Kaya sabi nga ni kasuhapon ni, pigihiling ko si Father Jerry Orbus sa sayang homily, mga tugang sa television, ang kaipuhan nga digdi, makusog na pangadji. Sa mahal na Diyos, asin nga niya, lalo na sa mahal na Diyos, buda nga niya, sabay ang intercession ni Mama Mary, na makontrol na mga tugang ang COVID-19. Takong araw ka ini, kadakol-dakol na variant, mga tugang ang nagruluwasan, baka po magkaigwa kita talaga din problema sa mga maabot na aldaw, mga tugang sa padagos, na paglakop kan virus. Bata ngunyan baga, pigaadalan giraray kang IATF, kung magkakaigwa giraray kita ki restrictions. Tatit sa poon Pebrero 1, tutugutan mga tugang na magluwas an mga teenagers na 10 anyos pay taas hanggang, pero nga isunod ka ito sa may edad na, adult, 65. 65. Pero ngunyan baga po, dahil man baga iyan na pupugulan, di ba? Dahil man baga po napupugulan iyan, mga tugang na, diyan sa luwas may mailing ka, may karabit-kabit panganing aki ang mga magurang. Tamo beto daa, pakusugon mga tugang an ekonomiya kan Pilipinas. Taso mga teenagers daa magruluwas, makaraon, makakatuwang mga tugang sa pagpakusog kan sa tuyang ekonomiya.
Yan ang pagtubod nila. Pero ngunyan, pigaadala na naman mga tugang na ibalik sa dati. Dahilan duman sa nagkapirang kaso sa gari sa Buntok province, sa bulod na parte kan Buntok. Mga tugang na diskubre, yaon duman so dagdag mga tugang na variant kan COVID-19, yoki variant kan COVID-19. Naka-lockdown ang tulong barangay. Oh. Sabi man kan Department of Health, kang Disyembre padaa, mga tugang nakalaog sa Pilipinas ang COVID-19. Ayan na new variant kan UK. Yan na bagong UK variant, mga tugang kan COVID. In fairness po kay Secretary Doke, ang sabi niya, aloy niya na mga tugang, habo siya kay na turusan iyan masyado. Di ba? Habo siya kaya eh. Kaya lang, siyempre, ang Interagency Task Force, grupo iyan, di ba, na nagdesisyon para po sa bagay na yan. So yan mga tugang ang sa tuyang abangan kung ano ang mga posibleng pagbabago kaan sa mga maabot na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 7 bago magabot ang alas 7 ninaga sa Morning Hirit. Magbabalik po kami. Matakalipas lang ang mga patalastas. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat. Maxbeat. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas sin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda,
ang lalaking hindi inuumaga. Basta Morning, Henry M. Yes, good morning Tabi kay Kuya Nong dyan sa Nong Smith Shop. Good morning Tabi at saka good morning kay Mrs. Angel Kiambao alias Don Solueta. Una po at sa partner na si Bossing Abe alias Richard Gomez. Yan, okay. Okay, sandali lang ha. May text si Ninong Celso. Sabi niya, good morning, Noy. Iyo po, prayer is the best way to fight this virus. But we, the people, has important role in fighting this virus. That is discipline. Yes, correct. Habang kita mga tugang nangangadji, habang kita mga tugang nangangadji, sabayan ta po ng disiplina sa buhay ta. Sa kita digdi sa Legazpi, Daraga, buda sa ibang lugar, narireparo ko po na medyo ang permitang nalilingawan ang paggamit po ng face mask. Buda, I do not know an hand washing kaya buda yan na pag-sanitize kang kamot. Di masyadong narireparo yan eh. Pero tabi ang padagos na nababayolata, mga tugang iyo ang pagsulog kan face mask, asin po ang social distancing. Yung na face shield na yan. Dito nasusulog kitultol ang face shield. Yan man na face mask, kadak. Mga tugang ka na iling mo dyan sa palibot. Kaya, tama talaga ini sininong, disiplina po ang kaipuhan. Disiplina, mga tugang. Apera, kasabay ang makusog na pangadji, sabayan ta po ng disiplina sa satuya na sa diri. Okay? O bueno, 3 minutos na lang bago mag alas 7 ng aga. May bago kitang development para sa swab test. Ay ano po kay niyo? Ang Red Cross, mga tugang, inapurbara na kang Department of Health po ang panibagong sistema kan sa indang pagtitest sa COVID-19. Gamit po ang liwoy. Gamit ang liwoy. Medyo mas madali da ini. Mas madali da ini. Mga tugang ta, di ka na magpaparangangangan, magpaparadudog kulon ang ngaraggag ta. Kundi mga tugang liwoy sana, ayos na. Hello? Kapitan? Yes, good morning po. Paano yun, Ribaga? Kung padagos na naman kitang hihigpitan, natural ang mga barangay mahigpit man. Yes. Lalo na ako. Opo. Ang problema saan, baka rin kita magadan sa COVID, magadan kita sa gutom. Pag-iyo. Kaya nagpan sa to. Oo. Kaya itautan na sana ang buhay ito sa Diyos. Idiligar sa nagabos iyan ta, iyan ang masalpar sa to. Oh, yes. Exactly. Exactly. Ako yun sa totoo sana. Ever since di ako nagpapulong sa doktor, tatakutan ako. Pero di man ako nag-iilang. Iyo mananggad. Ano? Disiplina mo na pangadji. Pagkaon ko. Yes. Puro kulay sana. Oo. Arukaan. Yeah. Opo. Okay. Iyo masana po, Kap. Yeah. Thank you manayoli, Tabi. Salamaton sa reaksyon. Ayun. Nagwara-wara. Yeah. Thank you, Tabi. Hello, Kap. Hello. Ayun. Nawawara si Manayulike. Yan. Yan, Tabi, ang reaksyon ni Manayulike. Punong barangay kang Pawa, Legazpi. Tungkol yan sa bagay na yan. Pero, saro mga tugang sa kanunta saro tabi ngunyan sa, at least may new develop. Sa US kaya, ang pagagaramit sa karaklan sa test sa COVID, ano ba? Saliva. At so department, so Red Cross po, natugutan kan DOH na magamit kaya. Pero, duman lang sa Manila ini. Duman lang sa Manila. So mga arog sa tuya sa regional, diagnostic laboratory, reference laboratory kang DOH. Dahil pa po dyan, mga tugang iyan. Pero sabi kan DOH, gigibuhan ng paagi na maibugtak man ang siring na laboratorio, mga tugang sa mga lab na nasa lindong mga tugang kang Department of Health. So yan ang new development na to. At least mga tugang sa Red Cross, yaw ni nugaring duman sa Manila, pwede na tabing gamiton mga tugang ang liwoy sa pagtitest
Tangani po unta. Yan da na pag-swab, makulog da yan eh. Ha? Makulog da yan, mga tugang sa halunan. Lalo na sa mga iba, na mga private hospital. Mapagal pala na yan eh. Bueno, alas 7 na po ninaga. Masunod na din si GB Barreta alas 7 kay Basi News Director Edwin Peralta. Asin sexing Chi Antibula. Thank you. Salamat po. Tapos na ang programa. Ini po ang morning hirit kay Basi Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat sa Diyos. Warang iba, Henry M. in the morning. Mabalik pala na ako 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa Pinky On. Tutok lang sa TCGB, una gasta banggi, magkape kita with BP Henry, nga rin happy. Henry M. in the morning. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19.